Hello guys, jotona na phung kaham tabuk ang mai channel bagi suri paikha sai tongo ebne kemo maya mami awang mai si hukni tok bahan bang sai tongo first time tini ang no sai phunung mani no nai tong dan blog no share kare sab mami awang mai thokja comment khai chadi mobile berajang na jakre aban bagai ang nongno samani kaham ka punung manya pernah nai dong di norani blog no share kare nai tongon bagai jatran hamai marwa tayani ketal subscribe rok no tai ani blog no support khaini rok no belai ki hamai marwa naro kote kusuk katha tebo nora na hamjai kusuk karati tebo nora na hamjai support khaitong di tai naro kote kusuk kai manthang hamjang nong thani sawo tai nong thani bosuriwo kebo naslai atei kebo joli atei je kusuk kanai katha jesu geno sungma subalane abah gesa sini borok sang hamjak thai kalayo ang noro kok sate ko sabini sinakha baksa ke subscribe khaimang olo ke unsubscribe rok khlai ro abo sabo hai rok khlai semia mokol bai nuge sabno hanai abo hai inge woi jotona no hamjang mare kise belai sakung mako ang sabai ke kumai ambai jotona no ani blog no nai tong mani bagai tai nai